Dwi am ddangos nodwedd reit defnyddiol ar Flipgrid o'r enw Mixtips. Felly ddod o hyd i'r Mixtips, dach chi'n gweld bod y gair y fan hyn ar dop y dudalen. Ond be di Mixtips ydy ffordd i chi greu casgliad o fideos. So rhyw fath o greu portffolio o fideos os liciwch chi. Mae'r fideos yma'n gallu cael eu tynnu o wahanol dasga neu o wahanol topics. Maen nhw hefyd yn gallu cael eu tynnu oddi wrth gwahanol ddosbarthiadau. Felly fellwch chi greu un mixtape, yr un syniad ag ffordd o'n i'n gwneud mixtapes ystalwm, recordio gwahanol ganeuon oddi ar y radio ac yn y blaen. Yr un cysyniad yn union ydi o. Felly dwi am greu mixtape. Felly mae gen i 2 botwm sy'n gwneud yr union y fath, create mixtape. A mi fydda i angen rhoi teitl i hwn. Dwi'n meddwl yn cyntaf yn uchafbwyntiau tymor yr haf. Mae gennych chi opsiwn rhoi disgrifiad. Mae hyn ar gyfer rhannu, so dydwch bod chi'n rhannu'r mixtape yma wan hefo eich pennaeth adran, ydych chi'n rhannu hwn efo'r pennaeth yr ysgol, ydych chi'n rhannu hwn efo grŵp o rieni, ydych chi'n rhannu hwn efo llywodraethwyr neu estyn. Mae jyst yn rhoi rhywfaint o gyd-destun o gwmpas be di cynnwys y mixtape. Bosib chi roed password mwyn cadw hwn gyfrinachol. Ond dwi'n di adael y wag wan, dwi'n di glicio'r create mixtape. Rwan, ta mae hwn yn barod, sa mixtape yn gallu bod yn wbath dych chi'n ei lenwi'n barhaus. Dim rhaid efo fod yn wbath sy'n rhaid i lenwi'n syth bin. So allai greu hwn fel rhyw fath o folder rwan, a fel mae'r tymor yn mynd yn ei flaen, dwi wedyn gallu trosglwyddo fideos o fy grwpiau neu o fy topics i mewn i'r mixtape. Neu ar y llaw arall, mae'n gallu bod yn wbath dych chi'n neud, wrth edrych yn ôl dros y tymor dwytha, dwi'n tynnu'r uchafbwyntiau allan o'r grwpiau ac o'r topics. Felly, dwi am edrych wan ar fy grwpiau. Dwi am dynnu chydig o fy hoff fideos yn y fideos dwi eisiau rhannu allan o'r grŵps. Felly, dwi'n mynd i mewn i'r topic. O hwn y fideo reit dda, dwi'n cofio, felly dwi'n mynd i glicio ar y gair actions. Mae gen i opsiwn o'n add to mixtapes. Fel ydych chi'n gweld, mae'r un dwi wedi greu yn ymddangos. Dydwch bod gennych chi 50 o mixtapes ar gofyn bod chi'n sgrolio drwy yr opsiynau ac sicrhau bod chi'n gollwng o yn y mixtape cywir. So mewn ffordd, ffolderi ysa hein, so da chi'n dewis y ffolder cywir. Dydy'r fideo gyda llaw ddim yn cael ei ddileu oddi wrth eich grwpiau a'ch topics chi. Yr unig beth mae'n neud ydy gwneud copi o'r fideo yna mewn yn y ffolder cywir. Felly mae hwnna wedi ychwanegu. Dwi'n mynd i ffeindio beth o'n o ddosbarth gwahanol. Dwi'n mynd i ddewis y dosbarth yma, y topic yma, a dwi'n mynd i ddewis y fideo yma. So, add to mixtapes. A dwi'n mynd i ddewis un arall. So, mynd yn ôl i'r grwpiau. Dwi'n mynd i ddewis grŵp yma. A dewis y fideo yma. Add to mixtapes. Add. Reit, dwi wedi gorffan o'n ychwanegu fideos i fy mixtape. So fel dwi'n dweud, fel mae'r tymor yn mynd yn ei flaen, so dwi'n gallu ychwanegu mwy o hein. Dydy byth yn broses sydd wedi ei orffan. Felly dwi'n mynd i weld beth dwi wedi gwneud. Dwi'n clicio'r gair mixtapes a dwi'n wedi agor yr mixtape dwi wedi greu. Felly dwi'n gweld y fideos dwi wedi ychwanegu yn fan hyn. Pan ydych chi'n barod i rannu hwn, mae gennych chi'r botwm share wan ar ochr dde. Trwy glicio ar y botwm share, ydych chi'n gweld beth yw'r opsiynau ydych chi'n gael. Ydych chi'n derbyn URL neu cyfeiriad ar we i rannu'r fideo. Ydych chi'n gallu, mor syml o'n, clicio copy a rhoi paste ar hwnna wedyn i mewn. Mae pwy bynnag sy'n defnyddio hwn, rhoi paste i mewn i'r porwr a maen nhw wedyn yn dod o hyd i'r mixtape. Byddwch chi fotwm i rannu hwn dros Teams, mae yna fotwm i rannu hwn dros Google Classroom ac yn y blaen. Neu mae yna fotwm i droi hwn i mewn i QR code. Dwi am gopïo yr cod, yr URL. Dwi'n paste i mewn i ffenest newydd. A dyma sy'n mae mixtape yn edrych wedyn i'r defnyddiwr. So, felly mae hein i gyd y fideos. Dwi'n gallu clicio ar y fideo er mwyn chwarae'r fideo. Os oes yna disgrifiad, fysa hwnna'n ymddangos o dan yr mixtape yn fan hyn. Felly fel dwi'n dweud, ffolder o fideos yn helpu chi dynnu rhyw fath o portffolio neu rhyw fath o uchafbwyntiau at ei gilydd yn weddol rhwydd.